Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law, ma ni a nhtoi masat laban hta Karai Kasang a mungga hpe ahkyen lajang lu na, ahkaw ahkang lu la ai Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Dai ni anhte hkrum hkra nga ai ru yak lam amyu myu hpe e hkam jan tawt lai lu na matu, Karai Kasang gaw anhte a myit masin hte anhte a n-gun atsam ni hpe e shaja ya nga ai re ai. Karai Kasang hpe e kamsham ai, Karai Kasang hpe myit mada ai, Karai Kasang hpe tsawra ai, ndai faith hope love ndai a majaw sha, lam shagu hpe hkam jan tawt lai lu ai lam rai nga ai. Dai ni tsawra ai ma ni a nhtoi masat laban shani hta mung, Karai Kasang hpe kamsham ai, myit mada ai, tsawra ai hte anhte a kashu kasha ni hpe bau maka nga ai gaw, amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam re ngu myit n-gun jawm la sa wa ga law. Kamsham ai ngu ai ga baw kata hta, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe e mungdan lu ai amyu tai wa lu na matu, Abraham hpe e shaga la ai, lata la ai lam hpe e mu mada lu nga ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12, daw kaji 1 hte 3. Abraham gaw shi du hkawm wa ai shara shagu hta e, Karai Kasang hpe e tawn hkungring galaw nna, nawku daw jau ai lam hpe mu mada lu ai. Ndai zawn, Karai Kasang a matu tawn hkungri galaw let, hkungga nawng nna, nawku daw jau ai lam gaw, kamsham myit hte Karai Kasang hte matut mahkai ai lam rai nga ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12, daw kaji 7 hte 8. Mungdan lu ai a npawt, shaga la ai nsen hpe na la ai hte, tatut madat mara hkan sa ai lam yawng a npawt gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai, kamsham myit a majaw rai nga ai law. Dai ni anhte amyu sha ni hpe mung, Madu Yesu Hkristu gaw shaga la sai, lata la sai re ai. Yawhan laika daw kaba 15, daw kaji 16. Hkristu Yesu a shaga la ai lam gaw Karai Kasang a kasha tai wa na matu re, chyoi pra ai amyu tai wa na matu re. Dai hta sha n-ga, agung alau hkrum na re, ru yak hkrum na re, kaning re ai mayak kata hta rai timung, Karai Kasang a hpung shingkang a matu, Karai Kasang myit dik shara tai nga na matu re lam hpe, Mahte laika daw kaba 6, daw kaji 10 hta mu lu ai. Ru yak hkrum ten, kamsham myit gawng kya n mai nga ai. Kamsham ai myit a majaw sha tengman dinghpring ai lam hte, tara rap ra ai lam hta tsap nga lu ai re. Karai Kasang hpe kamsham ai, makam masham hte sha ru yak tsinyam lam amyu myu hpe e, lai di tawt lai lu ai hta sha n-ga, hten run hten za ai kaw na bai gaw gap ai de, sum machyi ai kaw na bai awng dang na de, myit masin nma hkang ni yawng hpe bai shamai la lu na lam yawng a npawt gaw, Yesu Hkristu hpe kamsham ai, kamsham ai makam masham rai nga ai law. Myit mada ai ngu ai ga baw kata hta, Karai Kasang gaw Abraham hte ga shaka tawn ai shani hta e, htat la ai nsin hte hkrit tsang dik ai aten hpe e, lai di ngut ai hpang, Egutu hka nu kaw nna Uhprat hka nu kaba du hkra dam lada ai lamu ga hpe madu la lu na, ngu nna tsun da ai lam hpe mu lu ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 15, daw kaji 12 hte 21. Dai majaw, chyang mang la ai hte e, hkrit hpa nsin ten hpe e lai di ngut ai hpang, wan tu ai nhtoi shanan gaw paw pru na re hpe myit mada kamsham nga na ahkyak madung rai nga ai. Dai ni na sin htat nga ai ten hta e, hten run hten za ai ndai mungkan hpe e bai gaw gap na, lahpa galai la na, ningbaw ningla ni gaw dai ni na anhte a tsawra ai ma ni rai nga ai hpe, myit mada kamsham let arang bang gaw gap sa wa na gaw, anhte kanu kawa ni a lit rai nga ai law. Shakawn Kungdawn daw kaba 62, daw kaji 5 hte 6 hta, Karai Kasang kaw anhte a myit masin asim sha nga na lam, Karai Kasang kaw na myit mada shara pru wa na lam hte, anhte a myit masin shamu shamawt n hkrum na lam hpe n-gun jaw da nga ai. Yeremi daw kaba 29, daw kaji 11 hte 13 hta mung, Karai Kasang gaw anhte a lam hpe myit ya nga ai. Anhte hpe jahten na n rai, anhte myit mada ai lam htawm hpang e lu la hkra, ngwipyaw ai hku sha myit nga ai lam hte, myit masin mahkra hte shi hpe hkan tam yang, Karai Kasang hpe teng teng mu na re nga na n-gun jaw da nga ai. Amyu hte mungdan hpe lahpa galai lit la gaw gap na ningbaw ningla ni gaw anhte a ma ni rai nga ai hpe myit mada let, sharin achyin ya nga na matu, anhte kanu kawa ni hpe e Karai Kasang jaw da ai lit rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe kamsham ai myit mada atsam, tsa lam shadang hpring hpring rawng nna, ma ni a shawng lam hpe tsawm htap hkra gaw gap na matu gaw, anhte kanu kawa ni yawng gat shadu ra ai pandung rai nga ai. Anhte galoi mu hkai nga ai tau kawp hte brang tai maumwi hta, tau kawp zawn gade lanyan tim, ahkyak madung gaw pandung du hkra myit mada let hkawm nga na, pandung du hkra myit mada let kagat dingyang rai nga na matu rai nga ai law. Tsawra ai ngu ai ga baw kata hta, Karai Kasang gaw Israela amyu hpe hkang da ai ga gaw, Tara Jahprang laika daw kaba 6 daw kaji 4 hte 9 hta, shi hpe myit masin mahkra hte, myit mang mahkra hte, n-gun lagaw mahkra hte tsawra nga na matu hkang da ai. Tsawra myit a npawt gaw Karai Kasang re ai lam hpe chyum mungga hta htawng madun nga ai. Marku laika daw kaba 12 daw kaji 29 hte 31 hta mung, grau kaba ai hkang da ai ga hta, dai Madu na a Karai Kasang hpe, na a myit kraw lawang mahkra hte, na a myit mang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, nang tsawra lu na ndai. Na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren, nang tsawra lu na ndai, nga ai rai nga ai. Ndai ga lahkawng hta grau kaba ai hkang da ai ga n nga ai. Karai Kasang hpe tsawra na hte, anhte shada da tsawra na matu hkang da ai ga rai nga ai law. Dai ni anhte shada da a lapran hta tsawra myit hte makyit mahkai hkat ai myit masin kaw chyu sha, Karai Kasang a shaman ai chyeju hkam la lu na re. 1 Korinhtu daw kaba 13 daw kaji 4 hte 8, anhte shada da mara raw ya hkat ai kaw Karai Kasang shaman ya na re. Dai majaw, tsawra ai myit hpe galoi mung makoi da ga, tsawra ai myit hpe galoi mung madun nga na ahkyak nga ai. Grau nna tsawra ai myit hte anhte kashu kasha ni hpe sharin achyin ya nga na, tsawra myit hte sharin achyin ya ai, mai kaja ai sharin achyin sing ni gaw, anhte kashu kasha ni hpe lam shagu hta hkungpang wa ai ni hkrai rai wa shangun nna, anhte a uhpung uhpawng a matu akyu jaw ai ningbaw ningla ni tai wa na re. Mai kaja ai ningbaw ningla tai wa lu na matu gaw, hpaji atsawm sharin hkam la ra ai lam hpe, Erasmus ngu ai wa gaw lawu na hte maren sang lang da nga ai. Shi tsun da ai ga hkum law law nga ai kaw e, ga bawm sum hte tsun mayu ai. Nambat 1, ma ni gaw jahkrit shama ai, dam jaw ai, rit kawp shachyat ai lam ni n nga ai sha, jawng ma hte sara sara num lapran hta wang lu wang lang jahta lu, bawng ban lu ai jawng hta sharin hkam la ra ai. Nambat 2, sara sara num gaw jawng ma ni a ntsa kam ai myit hte jawng ma hpe manu shadan tsawra myit madun let, sharin ya yang chyu sha, tinang kum hpe manu shadan chye ai jawng ma ni hpe shalat lu na re. Nambat 3, jawng ma ni a galaw lu ai atsam hpe maram masam la nna, gara hku tang du hkra bai woi galaw na ngu ai, jawng ma hpe tsawra ai myit, jawng ma hpe myit lawm ai hpaji hkrum lam rai yang chyu sha, anhte a kashu kasha ni hpaji chye chyang kunghpan wa na re, ningbaw ningla kaja ni law jat wa na re, nga nna ka da nga ai. Amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam hta, ma ni a hpaji hkrun lam gaw grai ahkyak ai lam rai nga ai law. Dai majaw, tsawra ai myit hte e, tsawra ai myit kaw npawt tawn ai hpaji shalat masing rai na, ahkyak madung rai nga ai. Dai ni anhte kanu kawa ni law law, tinang a kashu kasha ni hpaji chye chyang wa u ga, lu malu mahkra arang bang let, dut let, hkoi let, ma ni a hpaji hpe arang bang nga ai re. Rai yang, dai ni anhte a hpaji hkrun lam gaw, gumhpraw tam lamang langai hku nna hpaji hpe myit mang yang gaw, hpaji a manu gaw yawm mat wa na re. Dai na ten anhte hkrum hkra nga ai mayak lam amyu myu hta, anhte a ma ni a hpaji hkrun lam hpe madu myit hte e, hpaji hpe tsawra manu shadan let sharin achyin ya ai hpaji sharin masing rai u ga. Ndai lam gaw anhte a amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam mung rai nga ai law. Tsawra myit hte lanu lagu sharin achyin ya nga na, kasi kaja madun nga na gaw, dai ni anhte kanu kawa ni hte sara num ni yawng a lit rai nga ai law. Hpungdim hku nna, Karai Kasang hpan da ai anhte a sit tsawm ai mungdan, ndai gaw, chyang mang ai hte yubak mara ni hte hpring chyat mat ai rai timung, mungkan hpe bai shatsawm jahtap na matu, anhte hpe Karai Kasang shaman ya ai kashu kasha ni gaw, Karai Kasang jaw ya ai laksan kumhpa ni rai nga ai lam hpe, myit mu myit hkut, myit mada kamsham nga ga. Ma ni a mungkan tsawm htap wa hkra, tsawra myit hte arang bang, kasi kaja lam madun nga ga. Ma ni a shawng lam pandung tsawm htap wa hkra gaw gap na matu gaw, Hkristan dinghku ni yawng a lit rai nga ai law. Dai majaw, anhte Hkristan dinghku ni yawng gaw, kamsham ai, myit mada ai, tsawra ai myit hte, anhte a kashu kasha ni hpe bau maka hpaji sharin ya ai lam gaw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam rai nga ai law. Chyeju kaba sai.